Eklemlerden ses gelmesi bir hastalık mıdır? Yani bu sorulması gereken bir şey midir? Kesinlikle eklemlerden ses gelmesi çok bize de sorulan bir şey. Eklemlerden ses gelme olayı, eğer eklemlerde ağrı ve kısıtlılık yoksa çok üzerinde duracak bir konu değil, ama ağrı varsa, kısıtlılık varsa eklemde bir sorun olduğunu gösterebilir. Sorun genelde genç yaşta yapılan amatör sporlarla ilgilenen insanların kaslarını kullanırken tam ısınmadan başlamaları kaynaklanıyor. Yani eklemi etrafındaki tendonlarda oluşan bu tam gevşemeden oluşan gerginlik eklem üzerinde atlama sesi oluşturuyor.